Hile Akashvani Kohima. Wonkhole pami gala sige nyu ngun zon nyu riro ge binzan sola di so. Ntsu jiko Ino David le jolodan sishiti kritsin the jolokong zanda. Tajika sanga danyu dana wonkho li hile kareka. Tha ka shin rishi lo, ka ka nyo, the ka nshin ka he ka rachin seno bin helo seo, PLOAR Secretary Akunu S Meyase le hishibin. Angami lo jonyo IGGL le gas pipeline project tho, the ka bin tsi AYO le khinshibin. Lo electors nyo Aadhaar card ka zantsibe, shilamolo kashu electoral roll observer kifiri lo commissioner lo secretary DUDA KS Angdeng Konyak le zo kazan shibin. Jolo office kazan shiti. Ndi Administrative Training Institute ATI Kohima ka state nyu sorkari lotho song ka chacha ka kada ka shinyu dane foundation course training hiro zo hi ka the nyu Nagaland Civil Service ka chen ye ka yong ki kan shen ki bazi batch, Nagaland Police Service lo Block Development Officers nki nki kan sham batch lo Nagaland Secretariat Services hempha kan sham batch dane hiro ka bino. Sorkari lotho tsonyu thatho thekung kaji zo hi training hipi bin zan ka he hongse kadanyu dano wangkhu li hile riya tse ye tha ka shin rishi lo ka kanyo tsong the kan shin ka the ka rachin sino bin helo tseo Personnel lo Administrative Reforms Department Secretary Akunu S Meyase le hiro singyo theo zo shi. Kadanyu ka shin dano sorkari lo sida kanya zhi tsong ge nyu kan khen tsong dam pin so ka tsing kan zhi tho the he mo lo ka shi Akune le zo shi. Course Coordinator lo Joint Director ATI Kahuli Sema le NSS Foundation Course rala lo shehu sheshang zo yi tho then ran zo shi lo Assistant Director ATI ALM W Launcher ko chemeka NCS course kanji khope wanshenge theke rala zo kazan shi. Indradhanush Gas Grid Limited IGGL le National Highway nkyo tekwe tsondan zo Manipur ki Sangun Rangho Gas Pipeline Project ho theke bin sa Angami Youth Organization AYO le khinshibin. Ndi AYO hensin lo ji unit lo youth mindane kanchong pangalo le Angami lo ji nyu keyun thun shila lo wa project thopi shikabin tsi khilan ran tasha shi. Project tho ka dada pi theka theka sada tami ge nyu kachi ka wa lo wa ka madang rela pe zo ma tse tha tho hi thelo ka mi lo nka zi nyu gas pipeline dan ni phu ka shika tami lo ka nang ke sala ka he zo sin shi. Project theka theka sada lo ka zim pu zang ka sha ma tse tha tho theka bin organization le zo sin shi bin. Nagaland State hi ko seismic zone pfa ka zi ka nu wa ka ma pfa kan shi nyu ka bin National Centre for Seismology le ta sha kan jong tse kan shi tho project dan tsi pi shilo shile tseo AYO le ta sha shi. Project tho tsi le National Highway nkyo tekwe khonyu renyi tami ka yung ka chala lo ko wa kan shile ka bin hon tse authorities shari nyi dano project tho ge nyu tha thu nya tse lo tseo AYO le hi shibin. Ndi Chümoukedima DC Abhinav Shivan chairmanship hensin bio regje Hornbill nga wangku ge nyu kan chong ka theka nyetse ti Dimapur Kohima 4 lane NH nkyo tekwe nyu ka ta khi tano la ka he thikin shin lo ka tsan lo lo shiyo kan chong ka zano. Siki nyu jong re Hornbill nga wangku ka ka ta khi la ka he case thodan sipi shishilo tseo department ti zan shibin. Home Guard lo medical department dano ka na lo ambulance dan ndolo lo jubin dan ka state nyu gu ko re ta wen ki nyu dan shin ri wa chen re ge nyu ndo helo tseo season sin shilo NHIDCL kono wangku go ka salon re ge nyu ndo ro no lo tseo season sin shibin yo. Akashvani Kohima nyu jolo pe ka ta sha sha ko ne no lo bin lo News on Air app, AIR News Kohima YouTube channel lo Akashvani Kohima program nyu jolo ka ta sha dan yin na sino wa. Cooperative thorenge bio lo ka tsa tso nyu tha the shilo ka wa ka zi ka dale ka bin ge nyu Phek District nyu tami dano ai hen theo Cooperative Societies ka chi tsi hu ke lo lo tseo ndi Town Hall, Town Council Hall Phek ki Phek DC Kuko Mero le wang hensa nige All India Cooperative Week riro ka sing ge theo zo shibin. Lo ketsü nyu dano, hakon halü, theshu lo kewa ka nü pen, shio khi pe kenya tsong thün solo lo, tseo zo shilo, district nyu lo ketsü nyu dane, a hen thio hen ko hen nü, kechacha tsü kebin tsü DC le, shen shibin. Wokha District Central Observer lo, Deputy Secretary, Ministry of Defence Subhash Kumar le, ndi rasen pie nyu den zong, Viksit Bharat Sankalp Yatra kenthong rhiro ketheka, temi kechone Central Sponsor Schemes, shithe tho ka keche hulo kezü nyu le, hulo melo ketesha pe, tilo mo kebin nyu dano, shao, zan thilo kechui hulo nren tsüpi, a tsumpi thio, rhiro kebin zo shilo, department aphino campaign, rhiro nyu, bin kilo lo tseo Central Observer le hi shibin. Electors nyu Aadhaar card ka zan tsüpi shilo, lo si kela nyu, zan dan tsü, khilao electoral roll ge, katsano lo tseo ndi DC's Conference Hall Kiphire bin ka, Electoral Roll Observer Kiphire lo Commissioner lo Secretary DUDA, KS Angdeng Konyak le Electoral Roll Special Summary Revision ka kenthong ka zo shibin. Lo bin ge fin wangko ka, phu ha nyu ge nyu ko kenthong no. Lo süda ge kono, Booth Level Officers, Booth Level Agents, Assistant Registration kedanyu lo, Assistant Election kedanyu. Nyu dano, nyu ge thelo wa ti yo, correction dan lo pe sho, thyo gen shino lo, tseo Konyak le thyo ke yun shi. Kenkhin thyo jelo kong tsan da. Taju kesang kedanyu dano, wangko li hi le kere ka. Tha keshen referee lo, ka kenyo, thyo gen shin kehö correction tsüno bin helo, tseo PLO AR Secretary Akhonu S Meyasi le hi shibin. Angami lo ju nyu IGGL le gas pipeline project tho thyo kebin tsü AYO le khin shibin. Lo electors nyu Aadhaar card ka zan tsüpi shilam lo keshi Electoral Roll Observer Kiphire lo Commissioner lo Secretary DUDA KS Angdeng Konyak le zo kezan shibin. Nthi shakolo jolo le tsü so. Ntsu ju ye tsü lo hagune ronga lo alo wa le shibon khwen thyo keshin lo ti.